Jotono jani jani silai baloi tongo. Bharat ha kotorno banchi rinani bagwi. Borok hakchalo tongtwtwi phano niji Tipra hao je tongnai takhuk tai bukhuk chini bagwi uansugo, kwrwi nukhung rokno chubana bagwi chai tongo. Chini takhuk tai bukhuk chong satong chiring khiring achugwi choba khai tongo chini manthaino sannani bagwi. Borok oro tongtwi phai manya, mokolni muktwi klai jago borok. Jotto takhuk okra sengkrak song tini borokni torof se, tei ani torof se ang o takhuk chwngno ang thank you so much belaino. Chwng khlaimaya kuno samung kwrwi takhuk tai bukhuk song. But saichung kebo mungsa samung bo khlai manya. Chwng samung tangnai, yapri selnai, pal baksa khai yapri selnai. Pal baksa khai chini chobao chwng okholnai. But je political je samung tangnai, no problem, tangdi. Kintu jephru Tiprasani manthai, Tiprasani manthaini choba okhor kaham khe, o chobao joto Tiprasa pal baksa thwi thansa samung tangnai, abono hino chwng Tiprasa. Da borok hinliya o chobao, khumbubar hinliya o chobao, anaros khainai hinliya o chobao. Amo chini jotoni choba. Chwng o chobao jotoni yapri ma selnai. So, hai khapangni mare kiching takhuk tai bukhuk song, norok bahai tongbailai, khaklaio kahamno tongna hinoi. Ang khe Mithun Debbarma, founder Tipra Sengkrak Motha, nong bwskango haino hai kok kaisa kainwi sanani bagwi ma phaiphika noni mobile screen o. So, phaidi kok khai hai se, first of all to ang jotono hambai ma rio, norok je samungni bagwi norok yapri selai tongkha, norok je chobao okhorni bagwi chai toklai tongkha, eba okholai tongkha, ang belaino khusi wngkha. Chwng jotono phaidi pal baksa khe chwng o chobao logi rilainai. Hinkhe tini ang kaisa kisa khusi wngkha, amswk dinni pore, amswk dinni pore ang kisa jaga khusi wngkha. Teibo khusi manani tongo, teibo khusi manani tongo, manthuk mannai. But tini ang je khusi wngmani kok hinkhe ang norok bwskango sai khna dinai. Mainly topic hinkhe tamo, chwng jotono lai thangmani salo chwng media channel, news channel rogo chwng kaisa kainwi video nuk laikha. Chini je da borok twinai, je khumbubar twinai, borok bo tabuk hinkhe sichakha. Tai chini Tiprasa Roman script ni twiwi kwnwi je kok sanai, o jaga borok bo logi rinai hinwi. So abo chwng belaino khusini kok. Chwng pal baksa hinkhe, chwng motha kaisa hinkhe, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa hinkhe, jotono possible wngo. Chwng khlaimaya kuno samung kwrwi takhuk tai bukhuk song. But saichung kebo mungsa samung bo khlai manya. Chwng samung tangnai, yapri selnai, pal baksa khe yapri selnai. Pal baksa khe chini chobao chwng okholnai. Je da borok khlainai, je khumbubar twi tongnai, o takhuk song bo, je chini Tiprasani bisingo borok bo Tiprasano. Abo bo borokni mani kokno, abo bo borokni nijini dophani kokno, nijini sinimung, chini Kokborok. O Kokborok Roman script ni chobao borok bo support khainai hinwi kok saka. So aboni twi kwnwi ang tini jono bwskango ang belaino khusi wngwi phaikha. But sudu obono simi khusi tongkha wngya. Chwng chai tongnai chwng kicha, kicha, kicha khai. Turuk, turuk, turuk khai. Chwng teibo da kaham khai, thansa khai samung tangmano chini in future o. Abono chwng ma chai tongnai. Chwng je mantwi jani jan samung tangkhai tongkhe wngya. Ha, jodi phano norok tangnani muchung khe no problem. Chwng kuno political ni kok saya, kuno political ni samung tangya. But je political je samung tangnai no problem, tangdi. Kintu jephru Tiprasani manthai, Tiprasani manthaini choba okhor kaham khe, o chobao joto Tiprasa pal baksa thwi thansa samung tangnai, abono hino chwng Tiprasa. Hinkhe o kokno chwng chini je da borok twiwi tongnai, je khumbubar twiwi tongnai, borok bo saimankha, borok bo bujikha. Abo kuno political ni kok ya. Chini bwsajwk, chini bwsla, chini in future ni kok, chini sukthai ni kok amo. Chwng tabuk ang kotor achukthai manwi tongwi phano, ang kotor achukthai manwi tongo hinwi ang sakthano kotor hwnkhe wngya. Ani bwsa bwtwini bagwi ang ma uansuknai, ani sukthaini bagwi ang uansuknai, borok bo bujio. Hinkhe aboni bagwi ang o sir tai madam songno ang ani torof se ang nono paiphlai hambai yapharo. Phaidi, jotto Tiprasa, Nini ani bini hinya bo chwng joto pal baksa khai chwng o chobao okhornai. Chini manthai chwng sannai. Chini bobisot chwng Tiprasano hamjago hinwi chwng samung tangwi tongo. Tiprasa, Tiprasa, bo Tiprasano hamjago chwng. Chini Tiprasani hamkrai se chwng naikol ya hwnkhe chwng bo Tiprasa. Chwng Tiprasa wngwi tamo khainai? Abono chwng jotono ma uansuknai. Chwng jotono support khaio. Tini chwng chini Tiprasa Sengkrak Mothani kok twi ang tini ma sanai. Chwngbo kaisa kok chaplaikha, kaisa kok panda wnglaikha. Chwngbo support khaio, chwngbo thangwi chubalainai. Chini takhuk tei bukhuk chwng, chwng phatar hasteo tongwi samung tang tongnai rok. Borok o takhuk chwng jotono jani jani silai baloi tongo. Bharat ha kotorno banchi rinani bagwi. Borok hakchalo tongtwi phano niji Tipra hao je tongnai takhuk tei bukhuk chini bagwi uansugo, kwrwi nukhung rokno chubana bagwi chaitogo. Chini takhuk tei bukhuk chwng satong khiring khiring achugwi choba khai tongo chini manthaino sannani bagwi. Borok oro tongtwi phai manya, mokolni mukti klai jago borok. Jotto takhuk okra sengkrak song tini borokni torof se, tei ani torof se ang o takhuk chwngno ang thank you so much, belaino hambai hinwi ang kha bai borokno hambai yapharo. Tamoni himale chwng Tiprasa je jaga tongo, borok bo omono tongo. Tamoni borok jotono sio. Chwng Bharat ha kotor murugwi tongo. Seba poila chwng samo, poila chwng Tiprasa. Chwng chini Tiprasa loge ma naikolnai. Chwngbo jotono tongo norok logi o. Borok hakchalo tongtwi. Chwng kaisa discussion kok salai. Hinkhe kha khaio norok jotono bujibai khana ani video no, ang tini bisi video kolok khailiya. Je phai chwng bai baksa thansa khai samung tangnai hinwi chini Tiprasa. Chwng da borok hinliya o chobao. Khumbubar hinliya o chobao. Anaros khainai hinliya o chobao. Amo chini jotoni choba. Chwng o chobao jotono yapri ma selnai. So abo ang sana nangya, norok jotono bujio. O bujimani karonwi no tini joto, joto da borok wngthuk, iba khumbubar wngthuk, jotono phaikha tini o samungo yapri senani bagwi. So belaino khuchini kok, ang ani torof se belaino hambai, welcome joto takhuk tei bukhuk songno, joto TSF ni takhuk bukhuk songno, chwng jotono pal baksa khai samung tanglainai bagwi yapri seka, belaino khusi. Ang asa khlainai, phainai bwskangni chobao bo, phainai bwskangni samungo bo chwng thansa khai samung tanglaiano hinwi. So ani torof se chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song, sir tei madam song, je ani srai okra chakra songno, ani srai teibo gurung takhuk song, ang norok sukto rung sukya hai phano ang bwkha khulugwi hamjagwi khwnathokjagwi norok je yapri selmani, o yapri selmungno naharwi ang belaino khusi wngkha. Tai ang simiya sara Tripura ni Tiprasa takhuk tei bukhuk song borok bo khusi wngkha na hinwi ang kha kaijao. So thank you so much, je ani video nai tongnai joto takhuk songno belaino paiphlaiya hambai norok joto ani viewers, joto ani mani kiching takhuk tei bukhuk songno. Thank you, hambai joto takhuk tei bukhuk songno.